Chongmari phaikhe chini leaders rokno chwng nugwi mano, para amchai rogo habwi juda juda kwrwng kwrwng jagao chini tong kosong tongnai rokni nukhung rogo phaiwi kwrwngmani. Bongni nukhung rogo phaiwi mai chamani, bongni nukhung rogo phaiwi door to door campaign, wngya khe ba jonosongjog, wngya khe ba lukurok bai kwrwngmani chwng nugwi mano. A jora rogo borok emon babe khe achoron khlaio, tumungno sorkari goto kunu rules kwrwi hwnkha hwnkhe ba bada bigno kwrwi hwnkhe o poribar rogo, o poribarni ration card o phonto se nijini bumung phonto swiri khiwano hai chwng achoron rok nugo. Phiyaba chongmari lai thangmani pore hwnkhe nini tong kosong tongnai je jonogon, ekheba lukurok bobo hai wngwi tong, bongni biriman ni jorao kwpal biriman ni kothomano khwnanani bagwi bwswk joratwi agogwi phai chwng abo ba chini mokolo chwng srai sraino nugwi mano. Obo haino kaisa mangpili kasawi phaikha 24 Ramchandra Ghat Bidhan Sabha kendroni bisingo khopjak Lokhi Narayanpur panchayat ni bisingo khopjak takhuk khoroksa Susanto Debbarma mungwi, bo koyek bochor swkang kaisa ogoton gotiwi yakhe ba accident wngmani yagulo bini yakung yak choliliya, kunu rokom nukhung cholijao samung khaiwi, phiyaba tabuk yakungo bo tamjani kaisa bemar sitra wngwi bo samung bo khai maliya. Am bagwi bono boni amchaini no bini jara relative tongnai rok bono mairum sesa seni chubaui bo kunu rokom khe salsa machao, salsa machaya khe choli tongjao. Phiyaba kwpal hamyani jorao chokhereng buduk choo, abo hai hinmani haino bini kwpalo bo gothika. Nobar kotor phaiwi, watwi phaiwi bini nok bo baiwi thangkha. Phiyaba o takhukni nogo leaders rok ba chini panchayat ni jara twi dul phang rok, naikolnai rok wngya khe ba chini je MLA, MDC, minister hinjaknai rok bini nogo phaiwi bini kothomano ba bini kwpal birimanni kokno khwna paiya ba saui bo kebo bono chuba phainai kwrwi amtwi hai hinwi no saui khwna rikha takhuk Susanto Debbarma. Nai nai di chini mangpili o. Takhuk nwng bo bosorno hoite obo hai rog bai suffering khai tong khna? Ani mo hwnkhe kuwai khaktani ang bwrwi khai kuwai bai kwlaikha. Mane 6 bosor tongkha ta. Tabuk bai 6 bosor wngkha. Hwnkhe nwng oboni pore kunu treatment rok naliya da? Nahaka, rang puisa kwrwi naimaya. Hwnkhe sorkarni hoite rok khe kunu chubachu da mankha nwng? Ehe, maya. Hwnkhe nini nwng to ek dhoroner tabuk handicap si, orono hoite handicap ni je manthai manmani je sujug tongmani abono hoite rok kunu phano maya kho da? Ehe. Hwnkhe nokni mo panchayat hwnkhe bo jagani ba? Chini mo hwnkhe Lakshminapur. Gongotla. Hwnkhe o jaga nokni o jaga ni je jonoprotinidhi tongnai local jemon panchayat wngkha base ni borok khe phai nono chuba chuba phaikha? Chuba borok bo, mane borok bo kwrwija, parkhe chubana ba. Hwnkhe recently nini nok bai thangkha nobar. Oh. Chubaya, chubaya, panchayat borok chubaya. Panchayat ni hoite kunu chubachu maya? Paran borok simi kisa misa nukha ta. Hwnkhe nong oroni chairman member rok kebo phaiya kho? Phaiya. Nono nai phaiya kho? Hwnkhe nini je nok tabuk bai thangkha, aboni pore hwnkhe panchayat ni hoite kunu borok phano phaikha? Phaiya. Amo phaiya. Tosil ni borok simi phaikha, inquiry khaina bagwi. Hwnkhe tosil ni hoite kisa compensation je manmani abo rok khai? Maya kho. Compensation no maya kho? Ehe. Hwnkhe nono borok tamo hin sai kwlangkha je mana mannai abo nono kagoj joma rok ridi da hin sai kwlangkha? Rikha, kagoj joma, kagoj joma kha mana hin sao. Kagoj joma rijak. Tabuk maya kho ta? Hwnkhe nwng tamo koina muchung borokno nini o je dabi rokno mannani bagwi bobo hai? Ang khai tamo hwnkhe nok nango. Nok kaisa. Ang nok si main, ang tongnani nok kwrwi. Kenta. Acha, chini jani local MLA, local chini je MDC borok bai le kwrak kwrwng kha nwng? Kwrwng kha. Da nwng kisa bwsai phunuk la nini obo yakung bobo hai wngwi tongkha nai nini kisa. Yakung se obo. Obo se, obo khe sara. Yang hai kwsani, yang hai kwsani bagwi tongkha ta. Nwng samung rok hai baba bobo hai khe khaisa sa nini nukhung. Ang swkango o kwsa tongphuru khe ang bolo philsa jago, hwnkhe ta kwsa golong golong thangkha, wngkha wa habwi, hwnkhe ta khai dogan tong tongo. Hwnkhe nukhung rok khe bobo hai khe choli? Bo se swnwi rio, bisong rok, kasong rok. Buini chubachu bai choli tongjago ta? Niyar khe choli tong ta. Hwnkhe nini ration card rok tong? Ani ration card babana tongo, mane khai separate khaijak kho. Oh, separate khlaijak ya. Hwnkhe nini baba song khe tabuk tong kho? Tongo. Bini baba tini yakung maya. Oh, bini baba bo Bikalongo se. Acha, hwnkhe nini logi song kai? Hwnkhe logi song. Cherai rok khe joto tong nini? Cherai bwrwi ma tongo. Chwla rok khe bini aswk khoroknwi ta. Mane chwla khoroknwi, bwrwi khoroksa, bwrwi kusu. Manchuk ration card rok khainani bai khe kunu kagoj joma rok rwjak kha? Rijak kho, mane bini test ba tujak kho ta, twi maya kho. Rang rok bo kwrwi kho hwnkhe. Thana o je handicap ni kaisa bata mano abo nwng sa saiman? Saimaya abo to. Abo no hoite bo kebo sanai kwrwi nono. Abo nahnani bagwi ba abo sujung mana bagwi kebo sanai kwrwi. Thik ase, hambai.